Everybody put your one hand up. If you know, say you know no defeat. I'm a winner, I'm a winner. Put your one hand up. If you know, say you cannot be stopped. I'm a winner, I'm a winner. Doesn't matter what the situation. Go say or go tell you. I'm a winner, I'm a winner. Make this bold confession in the face of Wahala. I'm a winner, I'm a winner. God is in my side, oh. He will never leave, oh. And I'm an overcomer. I don't know defeat, oh. Everything I do, every word I say, everything I touch, I just a winner. Everywhere I go, everywhere I am, everything I do, I just a winner. Nothing is impossible with God on my side. I'm a winner, I'm a winner. Come rain or shine, I will be on top. Oh. I'm a winner. I'm winning in the morning, winning in the afternoon or night. I'm a winner, I'm a winner. My cup overflows with power in the name of Jesus. I'm a winner, I'm a winner. God is in my side, oh. He will never leave, oh. Turn to someone and say, you look good. The church is on a journey. De kerk is op reis. We are learning some good things. We leren wat goede dingen. And I'm hoping you are getting a paradigm shift. En ik hoop dat u een paradigm shift krijgt. Now, that word has been used so much, it even sounds spiritual. Dat woord is zo vaak gebruikt dat het zelfs zo geestelijk klinkt. A paradigm shift simply means a change of mind. Het betekent simpel gezegd een gedachteverandering. People of God, listen to this. If you want to change a person, Mensen van God, luisteren. Als u een persoon wilt veranderen, what you do is you change their thinking. wat u probeert te doen is u probeert uw denken te veranderen. When you have been able to change a person's thinking, Als u in staat bent geweest om een persoons denken te veranderen, you don't have to worry about anything. dan hoeft u zich nergens meer zorgen om te maken. Because the way people think De manier waarop mensen denken, is the way they react. is de manier waarop ze reageren. It's your thinking that affects your reactions. Uw denken wat uw acties beïnvloedt. So, if you change the way I think, Dus als u de manier waarop Bishop denkt verandert, you are changing my reactions. dan verandert u Bishops reacties. Now, you dress the way you dress and you like the way you dress because of the way you think. U kleedt waarop u zich kleedt en u houdt ervan vanwege de manier waarop u denkt. There is a certain way of dressing I can never, you'll never find me in certain clothes. Een bepaalde manier van kleding waar u Bishop nooit in zult vinden. Because of the way I think. Vanwege de manier waarop hij denkt. Are you with me? Bent u met mij? And the devil knows this. En de duivel weet dit. So he doesn't go for any part of your body. Dus hij gaat voor niets anders van uw lichaam. He just goes for this. Hij gaat alleen voor uw denken. Because he knows if he can influence your thinking, Want hij weet als u denken kan beïnvloeden, he has influenced your life. heeft u uw leven beïnvloed. Because if you influence a man's thinking, you influence his reaction. If you influence his reaction, you influence his habit. If you influence his habit, you influence his attitude. If you influence his attitude, you influence his character. If you influence his character, you influence his destiny. So it begins with thinking, Het begint met denken, habits, gewoontes, attitudes. houdingen, Then you move to character, karakter and then you affect destiny. en dan bestemming. And so, see,
The devil doesn't do as much as you think he does. Ziet u, de duivel doet niet zoveel als u denkt dat hij doet. He doesn't have the time to do Die tijd heeft hij niet om dat alles te doen. All he is trying to do is to mess up your mind. Alles wat hij probeert te doen is uw gedachten te verwarren. Because if he is able to affect your thinking, you will definitely see things different. Want als hij uw denken kan beïnvloeden, zult u ook anders naar dingen kijken. Amen. A lot of people serve God, come to church, follow God with a certain kind of thinking. Heel veel mensen denken en dienen God en volgen God met een bepaalde soort denken. I'm serving God, so God should give me this. Ik dien God, dus God moet mij dit teruggeven. How can this happen to me even though I'm serving God? Hoe kan dit mij nou overkomen terwijl ik God dien? The reason why those things happen to you is because you need to correct your thinking and correct your mind. It's not because you serve God or do not serve God. De reden waarom die dingen u overkomen is omdat u denken moet veranderen. Want die dingen overkomen u niet omdat u God wel of niet dient. I'm in church Monday, I'm in church Tuesday, I'm in church Wednesday, I'm in church and yet this happened to me. No, it's got nothing to do with that. U bent iedere dag van de week in de kerk en toch is dit mij overkomen. Dat heeft er niets mee te maken. You just need to get your thinking right. And you don't know it, but the devil knows it. U moet gewoon uw denken juist stellen. En u weet het niet, maar de duivel And weet so het. all that the devil tries to do is to mess up your thinking, mess up your mind, so that you will see Christianity not in the light that you have to see it. You wouldn't see Christianity as a relationship with you and God, but you will see Christianity as a means of getting things from God for yourself. Wrong thinking. Nou, eens wat de duivel dus mee bezig is uw gedachten te verwarren en uw verstand te verwarren. Dus ziet u christendom niet als uw relatie tussen u en God, maar alleen om dingen mee te verkrijgen. You will see God as this big man, strong man, white beard, very old, sitting somewhere up there, who has the power to do everything, and he has to do everything you ask him. U ziet God als een grote sterke God met de witte baard, een oude man die dus alles moet doen die u vraagt hem te doen. You don't see God as a father forming your character, shaping you and making you into that kind of person that he brought you here to be. Dus u ziet God niet als uw vader en die dus uw karakter aan het veranderen is en u tot die persoon te maken die u moet zijn. I spoke with a lot of people, and then sometimes I ask myself, what are they really thinking about? Bishop sprak met heel veel mensen en soms vraagt hij zich af, wat denken ze nou? I read a book when I was about 9 years old. Bishop las een boek toen hij ongeveer 9 jaar oud was. The title of the book is How Much Land Does a Man Need? Dus, en de titel van het boek is Hoeveel land heeft een man nodig? There was this rich man in a particular town that had bought a lot of the lands and he owned a lot of the houses and he had all the property and everything. And, you know, there was this, he bought a land that was sold to him illegally, and the land belonged to this poor man. En daar was deze rijke man die heel veel landgoed had gekocht en heel veel bezittingen had. En daar was een stuk grond wat aan hem verkocht was, wat illegaal aan hem verkocht was, wat tot een arme man toebehoorde. So the man came and said, no, the land is not for sale, it's mine. Dus I want to farm on it, it's not for sale. die arme man kwam naar hem toe en die zegt van, nou, die land behoort tot mij en ik wil hem niet verkopen. And the rich man said, you know what, En die rijke I'm man, not giving this land to you. You will only get it over my dead body. zei alleen, weet je wat, ik geef deze land niet aan u, u krijgt alleen over mijn dode lichaam heen. He took the poor man to court and he's rich, he has money. He got good lawyers, Johnny Cochran, all those great lawyers. And then he won. Nou, deze rijke man bracht dus die rijke man tot in de rechtszaak aan toe. En hij had de beste advocaat had hij in de arm genomen en hij won die zaak. So he went on the land to celebrate. Dus hij ging op het land om het te vieren. Then he fell down and died. En toen viel hij en stierf hij. He owned half of the town. Hij had de helft van de stad tot zijn bezitting. But the land he was fighting for, Maar het land waarvoor hij vechtte, they dug 6 feet down. hebben ze gegraven. Diep, 6 feet. 6 meter diep. 6 feet. 6 feet in het Engels dus. 6 feet will be like 2 meters. Dat is ongeveer 2 meter.
And they buried him there. En ze hebben hem daar begraven. How much land Hoeveel land does a man need? heeft een man nodig? This affected my thinking, and then I noticed that listen to this. This affected my what? Dit heeft zijn denken Then I beïnvloed. noticed that life does not consist of how much I had, but how much I do. Toen heeft hij zich gerealiseerd dat het leven niet draait. Shall I say it again? Life does not consist of how much I have, but how much I do. Are you going to put it there? Are you going to put it there, Dosi? Life does not consist of how much I have. Not how much land I have. Not how many houses I have. Not how many cars I have. But how much I do. How many people have I affected? How did I change my generation? How did I change my time? What did I do? Do you know why? Because everything you are working for, trust me, you are not working for them for yourself. Some fool is going to inherit you. Alles wat u voor werkt, een dwaas zal dat gaan erven. Dus het leven bestaat dus niet uit wat u dus nodig hebt, maar wat u doet voor anderen. This man has built a very beautiful house in Ghana. It's really huge, but he didn't complete it and he died. And that house is rotten. Een rijke man had een hele groot huis in Ghana gebouwd. Had het niet afgemaakt en hij is gestorven en die huis is dus afgebrokkeld. So, you see, what is really troubling you is not the devil coming up against your money, the devil coming up against your business, but what is really troubling you is the devil coming up against your mind. Dus wat u echt tegen zit is niet wat de duivel zou doen aangaande uw geld of uw bezittingen, maar dat de duivel opkomt tegen uw denken. The devil coming up against your mind. De duivel tegen uw denken opkomt. You are going into marriage. U gaat trouwen. And you go with the devil kind of mind. Ga met die duivelse gedachten. You are looking for a perfect partner. U zoekt een perfecte partner. You know, I hear women say all kinds of nice things. You know, they have nice lists. Bishop wordt vrouwen allemaal mooie lijstjes opstellen. 6 feet tall. 2 meter lang. Nice mustache. Mooie snor. Flat tummy. Dunne buik. Six-pack. Six-pack. Drives a Mercedes. Een Mercedes moet rijden. Has a lot of money in the bank. Heel veel geld op zijn bankrekening. Ladies and gentlemen, listen. Dames en heren, luister. I'm a man. Ik ben een man. That kind of man is not looking for you. Die man zoekt niet naar u. You know, when the ladies meet the men. Als de dames de mannen tegenkomen, Where do you work? waar werkt u? How much do you make? Hoeveel maakt u? Do you have children? I don't want a man who has children. Ik wil geen man die kinderen heeft. And the lady has 6 children. En de dame heeft zelf 6 kinderen. I don't want a man who has Ik children. wil geen man die kinderen heeft. You have your own house. Heeft u eigen huis? That is the reason why yesterday at the men's meeting, I taught them also to ask good questions. Daarna heeft Bishop de mannen bij de mannenbijeenkomst gisteren ook geleerd goede vragen te stellen. Is that your real hair? Is dat uw echt haar? Is that your real teeth? Zijn dat uw echte tanden? The fingernails, they are quite long. Are they yours? De nagels zijn best wel lang. Zijn die echt? Ouch. Ouch. The perfect man is nowhere. The perfect woman is nowhere. De perfecte man bestaat niet. De perfecte vrouw bestaat But niet. you make up your mind. Maar u beslist. That's the God kind of mind. Dat is de godachtige That gedachte. we are going to work at an excellent relationship. You are not perfect. I am not perfect. That is how come we can work at an excellent relationship. So I'm not expecting you to be right all the time. I'm not expecting you to be good all the time. I don't have any friend or anybody I know that is good, that is perfect, that gets it right all the time. It's not possible. Ze hoeft er niet altijd. Stop expecting that is the devil's mind. Ze hoeft er niet altijd goed of juist te hebben, want die bestaat gewoon niet. Dus stopt u daarmee te denken. Dat is de duivelachtige gedachte. It's the devil's mind. De duivels denken.
worry ourselves too much about unnecessary things with unnecessary expectation, and we leave the things that are important. We bezorgen ons te veel met onnodige dingen, onnodige verwachtingen. En we laten dingen die dus wel belangrijk zijn uit het oog. See how money has become the strength of our world. Ziet u hoe geld de kracht van onze wereld is geworden? It doesn't matter how good you can teach. If you don't have money, you are nothing. Maakt niet uit hoe goed u kunt onderwijzen. Als u geen geld heeft, bent u niets. It doesn't matter how good you can preach. If you don't have money, you are little boys, little girls, little children that think they have money, think they are spiritual fathers. Nou, het maakt niet uit hoe goed u predikt. Als u geen geld hebt, heeft u niets. Kleine jongens, kleine meisjes die dus geld hebben, denken geestelijke vaders en moeders te zijn. They stand in pulpits and say all kinds of nonsense. Ze staan op podiums en zeggen allerlei nonsens. They have no idea Ze hebben geen idee what they are preaching about, waar ze over what they are prediken, talking about. waar ze over praten. They heard somebody say it. Ze hebben iemand horen It zeggen. made sense Het klonk goed to their little brain, tot hun kleine and they are hersenen. repeating after them. En ze herhalen het. They are repeating after them. They have no idea what they are talking about. Geen idee waar ze over praten. They use terms that they don't understand. Gebruiken termen die ze niet begrijpen. Little children, young people, Kleine kinderen, jonge mensen. living with parents that don't speak Dutch. Leven met ouders die geen Nederlands spreken. Parents that have not had formal Dutch education. Ouders die geen formele Nederlands onderwijs hebben gevolgd. And those children think they are wiser and bigger and know better. En die kinderen denken wijzer, beter en groter te zijn. Because I speak Dutch and you don't. Omdat ik Nederlands spreek en jij niet. My mama is dumb. Mijn moeder is dom. It is in her dumbheid that she gave birth to you. So guess what? Het is in haar domheid dat ze geboorte aan u gegeven heeft. It's a problem. Het is een probleem. That is what the devil is attacking. Dat is wat de duivel dus aanvalt. Not your family. Niet uw familie. He comes up against individuals, indoctrinates them with wrong thinking. Hij komt tegen individuen en vult ze met verkeerde denken. How can you be a leader? Yesterday, this came up at the men's meeting. How can you be a leader when you have not learned to follow? Hoe kunt u een leider zijn? Dit kwam in de mannenbijeenkomst ter sprake. Hoe kunt u leider zijn als u niet geleerd heeft te volgen? How? Hoe? How can you be a Christian when you are not submitted under any pastor? You are not submitted under any church, but you are a Christian. Hoe kunt How is that possible? een christen zijn en u zich niet onderworpen aan een kerk of een voorganger? Hoe is dat mogelijk? Nobody corrects you. Niemand corrigeert u. See, this is what rebellion. The Bible says rebellion is witchcraft, right? De Bijbel zegt rebellie is hekserij. Rebellion is what? Rebellie is Rebellion hekserij. is what? Rebellie is All hekserij. right. Now, this is what rebellion is. Dit is wat rebellie is. Nobody corrects me. Niemand corrigeert mij. Nobody speaks into my life. Niemand spreekt in mijn leven. Nobody can say anything to me. Niemand kan iets tegen mij zeggen. I don't listen to Ik anybody. luister naar niemand. I do what I like. Ik doe wat ik I'm verhaal. describing rebellion to you. Ik omschrijf rebellie tot u. I'm describing rebellion to Schrijf you. rebellie tot u. In this life, In dit leven. there must be somebody Er moet iemand zijn who corrects you. die u corrigeert. I'm asking you, who corrects you? Ik vraag u, wie corrigeert u? Why am I saying all these things? Waarom zeg ik al deze dingen? That is where the devil has started from. Dat is waar de duivel mee begonnen is. Once he messes up your mind, Als hij uw gedachten verwart, he is affecting your destiny. dan beïnvloedt hij uw toekomst. Your Of uw destiny. bestemming. He's just started with a little messing of the mind. Met een kleine verwarring van het denken. But he is affecting your destiny. Maar hij beïnvloedt uw bestemming. I told us last week that as a little child,
certain things were said to me. Bishop heeft ons vorige keer verteld dat als een kleinkind zijn er bepaalde dingen tegen hem gezegd. Stuff was told to me regarding Europe. Dingen werden hem verteld aangaande Europa. And stuff was told to me regarding Ghana. Dingen werden hem verteld aangaande Ghana. Now watch this. Kijkt u hiernaar. Because of that, Vanwege dit, not just me, but majority of Ghanaians don't believe they can stay in Ghana and prosper. They must travel. niet alleen Bishop, maar vele Ghanese geloven dit. Dat ze niet in Ghana kunnen verblijven en voorspoedig kunnen zijn. Dus moeten ze reizen. As a majority of Ghanaians have traveled and they have come to Europe, and the only thing they came looking for was money. En de meerderheid van hen is dus naar Europa afgereisd. Het enige waarvoor ze zijn gekomen is geld. And then we stay in Europe for, most of us, when we're coming, we said we're coming for 2 years. Velen van ons toe kwamen, zeiden we komen voor Any 2 jaar. 2-year people here? Zijn er wat 2-jarige All right, mensen, yeah, Ghanese coming for hier? 2 years. We 2 jaar. I was coming for 2 years. Bishop kwam voor 2 jaar. Next year I would have stayed in Holland for Volgend jaar. 1 year, 3 months. Het is 1 jaar en 3 maanden. Still going. 2 years. Steeds. All right. 2 jaar. We come and we say we are not just Ghana, also Nigeria, also Ghana. Felix, you. Niet alleen Ghana, ook You are Nigeria. 2 weeks. 2 months. 2 maanden. 2 months. 2 maanden waar hij dus blijven. Because he received a certain information. He saw the people that came from Europe, and then when they come, they had their trousers up to here, called them burgers. Vanuit Europa komen en ze hadden hun broek omhoog getrokken. When they buy food, they buy a lot of meat. Als ze eten kopen, kopen ze heel veel vlees. We were impressed, you know, they drove nice waren onder de cars. indruk. We were impressed. So we also wanted to come and then get those stuff. Dus we wouden ook hier naartoe komen om die dingen te kunnen verkrijgen. Then we came. Toen kwamen we. You stay here after 12 years. Zat hij na 12 jaar. The only Dutch you can speak is Iseka voor jou. Enige Nederlands, ik zeg het voor jou. Then you go back to Ghana to go and Africa to go and disturb the people there. When you see another person who has come from Holland, it is now that you remember that you say goeiemorgen. Goedemorgen. Alles goed? Yes, good. Goed. You go back to Suriname. When the poor people there greet you, you say, ik kom uit Holland, or ik kom uit Holland. So should we carry you? Moeten we dus dragen? But that is it. We forgot to transform our lives. We forgot to set our thinking right. We forgot everything and then kept running after money. Yeah. Money. Every day, money. We breathe, money. We are going to sleep, money. And then I sit back and I watch the people that are doing all these things for the money, and I ask myself, and when they have the money, what? En we zijn dus niet getransformeerd in onze denken, in onze leven. Alles wat we doen is aangaande geld. En Bishop zit terug en denkt van, wat als we nou het geld verkregen hebben en dan wat? Ladies and gentlemen, let me hurt you. Dames en heren, laat ik u Let me even hurt you. pijnigen. Do you know that in this life, all we are looking for Weet dat in het leven alles waar we naar op zoek zijn, is well done? is welzijn. Well done. Oh, goed gedaan. That's all we are looking for. Dat is het enige waar we naar op zoek zijn. Well done. Goed gedaan. Do you know why Blue spent all that time in the gym lifting all those weights? It wasn't for his health. He wanted to go and stand somewhere and do. Then somebody would say, well done. Ja, goed gedaan. Well done. We go to school Gaan naar and school. go to school, and then we have all the degrees, PhD, FM station, RIP, all the degrees. We have it diplomas. so that somebody will look and say, well done. Goed gedaan. Build a big house, Grote huis bouwen. a lot
lot of rooms. Heel veel kamers. And then we go and look for people to come and see We gaan op what zoek we naar have mensen done. So they will say, well done. Goed gedaan. Marry a beautiful woman. Trouwen met een mooie vrouw. Nice face, no brains. Mooi gezicht, geen hersenen. But at least we can show her to people and say, look what I got, look what I got, look what I got, look what I got. Then people will say, well done. Well done. All the hustle, all the hard work. Listen, and that is why we are struggling. En daarom worstelen wij. But what did the devil really do? Wat heeft de duivel echt gedaan? He confused us. Hij heeft ons verward. So now people don't like living anymore. Dus mensen houden niet van om te leven. At least not for themselves. Niet voor zichzelf. They want to do things that will make other people happy, even if it's killing them. Ze willen dingen doen wat andere mensen blij maakt, al vermoordt het hen zelf. Even if it's killing them. Al vermoordt het hen zelf. People must see that they are doing well. Look at Moet zien dat ze het goed doen. Everything is fine with me. Alles is goed met mij. And people must admire them. En mensen moeten hun bewonderen. And people must worship them. En mensen moeten hen aanbidden. People must say to them, well done. Mensen moeten tegen hun zeggen, goed gedaan. Why do siblings compete? From the same womb. Why would they compete? Well done. Waarom zullen kinderen dus vanuit dezelfde La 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 la. I got better than you. La Ik la heb la. beter dan je. Why do pastors? We say we are working for Jesus. We say we are winning souls and bringing the souls to Jesus. We say it is not about us, it is about Jesus. How can we have a problem when others are gathering more than we are gathering? Anderen meer mensen verzamelen dan wij dat doen. Waarom hebben we daar een Because probleem they mee? will get well done. Want ze zullen goed gedaan krijgen. Singers. Zingers. That's what me, I sing for Jesus. That's what Muriel is always for saying. Jesus. I sing for Jesus. I sing for Jesus. for Me, Jesus. I don't sing for myself. The glory goes to Jesus. When they come and they are singing and start clapping, they go to Jesus, to Jesus. Let another person come and sing, and people start clapping, then they go. Als ze zo. Well done. Goed gedaan. God blesses you. God helps you. You get a car. God zegent u. God helpt u en u krijgt It is een a auto. 1986 Honda. You are very happy. It's your first car. Het is uw eerste auto. You can't wait for Sunday to come Kun je wachten tot zondag om te komen? because somebody must see it. Iemand moet het zien. Somebody must see my car. I mean, No, what to do you see. mean? Somebody must see my car. Moet het zien. Then you drive your car to church. En dan rijdt uw auto naar de kerk. But unfortunately, Maar jammer genoeg. another sister has bought a 1992 Honda. Andere zuster heeft een 1992 Honda gekocht. Suddenly you are sad. Plotseling bent u teleurgesteld. You are sad. Plotseling bent u teleurgesteld. You come to church. Before you come, you look in the mirror and you are happy. Oh, wow, I'm dressed nice. I'm looking Mooi, good. ik ben Fresh goed boy. Fresh boy. I'm nice. Then you, in your mind, look, see, this is the devil mind. You come here thinking, today I'll be the best dressed person. I'll be better than everybody. Best geklede persoon. Fresh boy. Then you come and then you find out that Brother Chinedu has some money on and he's cool about it. And Gewoon. Kijk zo naar hem. who are you living to please? Wie leeft u om te Who are you behagen? living for? Voor wie leeft u? Why can't you have a life that you are happy about? Waarom kunt u niet een leven hebben waar u zelf blij om bent? A pastor friend of mine said to me, Bishop, I like to come and see your house. I hear your house is very nice. I said, no, you're not coming to see anything. Ik kom niet om niets te bekijken. He said, but why? You said, have "Waarom? something nice, show it. If it's I more, said, no, don't." I have something nice. I enjoy it. Ik heb iets moois, ik geniet ervan. I don't show it. Ik toon het niet. Oh, the ladies know where I'm going, right? Dames weten waar ik naartoe ga. They say if you have it, flaunt it. Als je het hebt, Look, pronk ermee. flaunt it, show it. Ja, pronk Look, ermee. I'm a big-time villager, for those of you that don't know. Bishop is echt een dorpeling. Come deep from a forest in Sangayika. 300 kilometers
from Sumanguru Kante. Very far. Heel ver komt hij vandaan. And in that village, En in die dorp we dress for 2 reasons. kleden we ons voor 2 redenen. We dress to cover our nakedness Om onze naaktheid te bedekken and to keep ourselves warm. en om onszelf warm te houden. Then I came to civilized world. Toen kwam hij naar de ingeburgerde wereld. Sometimes when I see people dress, I ask myself, why don't they take off their clothes, give it to me to go and sell? Zo, als die Bishop mensen zich kleden, denkt hij, waarom doen ze hun kleding niet af, zodat Bishop het kan gaan verkopen? And they don't see anything wrong with it. I don't blame them. Somebody has messed their mind. Bishop neemt het hun niet kwalijk, want iemand heeft hun denken verward. Somebody has messed their mind. Iemand heeft hun denken verward. How is the devil influencing Africa? Hoe beïnvloedt de duivel Afrika nou? Not with drought. Niet met droogte. He has affected the minds of our leaders. Hij heeft het denken van onze leiders beïnvloed. Look at how the devil is attacking America right now. Kijk nou hoe de duivel Amerika nu aanvalt. Affecting the mind of a certain man. Dump the Trump. Daarom de Trump. You know what I don't understand? soort gekke What I dingen. don't understand is not Trump himself. Weet je wat Bishop niet begrijpt? Niet dat He hij is Trump who he zou- is. You can't help. Hij is wie hij is. Dat kunt u- But that people Maar dat mensen stand in a queue in een rij staan for 2 hours voor 2 to uren. go and vote for a person like. Then I Of ask zo'n myself, persoon. wait. Is America what I think? Is Amerika wat ik nou denk dat het is? Let me end my message like this. Bishop zal zo zijn boodschap eindigen. The devil De duivel is not attacking you forcefully. valt u niet machtig aan of krachtig He aan. is affecting the most important organ of your body. Hij beïnvloedt de belangrijkste orgaan van uw lichaam, Your brain. uw hersen. If he can get you to think wrong, Als hij u verkeerd kan laten you denken, will act wrong. zult u verkeerd handelen. If you act wrong, Als u verkeerd handelt, you will get wrong. zult u verkeerd krijgen. If you get wrong, Als u verkeerd krijgt, you will end wrong. zult u verkeerd eindigen. I pray that God will affect your mind and give you the mind of Christ. Let this mind be in you, which also was in Christ Jesus. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies unto God, holy and acceptable, which is your reasonable act of service and worship. Verse 2. And do not conform to the standards of this world. Don't conform to the standards of this world. The standard for greatness in this world is different from the standard of greatness in the kingdom of God. The standard of beauty is different. In this world, the standard of beauty is thin, legs that come up to here, Standaard. round bottom, square face. Listen, Luister, God's standard of beauty Gods standaard van schoonheid comes from the inside. komt van binnen. We are not like the people of the world. We zijn niet als de mensen van de wereld. We think different. Wij denken anders. Ladies and gentlemen, Dames en heren, I think different about issues. ik denk anders aangaande zaken. I do. Ja, dat doe ik. I think different about the church. Ik denk anders I aangaande de think different kerk. about Ik denk ministers. anders aangaande I think bedieners. different about ministry. Anders aangaande de bediening. Let this mind be in you. Laat deze gedachte in u zijn. Don't conform to the standards of this world, chapter 12, verse 2 of Romans, but be transformed. Be transformed by the renewing of your mind. Wees getransformeerd door het vernieuwen van uw denken. Wees je niet aangaande de standaard van deze wereld.
Move from where you are to the place where your thinking is biblical. Beweegt u van de plek waarop u bent naar de plek waarop uw denken bijbels is. Biblical thinking. Bijbelse denken. But the world will call me a fool. They call Jesus a fool. It's Maar de okay. wereld zal mij een dwaas noemen. Ze noemden Jezus een dwaas. Het is oké. It's okay. Het is oké. Draw near unto God, and he will draw near unto you. Then resist the devil, Komt u dicht tot and God, he will zodat, flee from you. komt u dicht tot God, zodat God dicht tot u zal zijn. En verstaat u de duivels en hij zal But van it u begins vervliegen. with you drawing near to God. Maar het begint dat u dichtbij tot God komt. I want to change. Ik wil een verandering. I'm the first to say it, Lord. Ik ben de eerste om het te zeggen, Heer. I want to change. Ik wil veranderen. And the only true change is the one that begins with the renewing of my De mind. enige ware verandering is diegene die begint met het vernieuwen van mijn denken. I cannot keep thinking the way I do right now Ik kan niet blijven denken zoals ik dat nu doe. and still look like you. En nog steeds op u lijken. Oh, I love this one, Maya. Keep on playing it. Begin to talk to God, somebody. Te praten tot God. Talk to God. Tell him I want change. Begint u te praten tot God. Zegt u dat u een verandering wilt. Jesus. Everybody put your one hand up. If you know, say you know no defeat. I'm a winner. I'm a winner. Put your one hand up. If you know, say you cannot be stopped. I'm a winner. I'm a winner. Doesn't matter what the situation. Go say or go tell you. I'm a winner. I'm a winner. Make this bold confession in the face of Wahala. I'm a winner. I'm a winner. God is there, my side, oh. He will never leave, oh. And I'm an overcomer. I don't know defeat, oh. Everything I do, every word I say, everything I touch, I just a window. Everywhere I go, everywhere I am, everything I do, I just a window. Nothing is impossible with God on my side. Oh. I'm a winner. I'm a winner. Come rain or shine, I will be on top. Oh. I'm a winner. I'm winning in the morning, winning in the afternoon or night. I'm a winner. I'm a winner. My cup overflows with power in the name of Jesus.